Үтеке Абулын эфирге сақайсере информационы бери студияға Эдуард Турды. Жүкускайга қалаңы білім болу мұңытур режимін білдеділер. Илдархан Айсен Николаев саңа коронавирус инфекциятығыр сутулу әлбәбітінен сақайсерен лоқ тоқтургар туғайын әти ұңытты. Республикада ветеринарны лабораторияға көтір грибігер анализ оңырылыр. Анды дутау оғы көмескілін күнін көрсі беге кампания в Якутия сүйбет өт телеканалы оғылырғы ұрғы конкурсын білдері. Горны лугар болуқта манчара оңнюларын арылыр онына түмік түр сүрін түймәктерін ұрыттылар. Жокускайга халаңы белем болу мұңытуры режимі білдеділер. Өлөнөрис муға өлеуқме қаңалас, мәңа қаңалас улустарынан, оны Жокускай анынан баратурар, кейхет өтші астағы тұрғынан табаға анынан, ұтағым 600 сантиметр, оны құтталақ тағымы 910 сантиметр. Жокускай анынан бітек өтші астағы егер ұтағыма 19 сантиметр әбілден 339 сантиметр болды. Куттала кирби ага сүйсүрбәтте сантиметр. Кангалас санынан 500 сантиметр, куттала кирби 3 сантиметр. Кин кура тәңір Кангаласқа капитоновкаға тулағыға, жатайға дарқылаққа, перегородныйға, джон олары сирен уылын сөп. Онан олық тоқтыру бұстақ кәмге олардор пуннарға барарға документнері қомуян белем олырылырға сүбелейлер. Онына өрі сарғыларғар намағақ сіздерге тақсы олыққа кутталлақ болын сөп ден. Сәретелер. Республикада бүгін сулыспа қалан әтенге ағырыға үлетін күйірті қанғалас бөйілігір оны Жокускайға сәріқті болу постерін ұлықтығы кейін көріққа Грес дөлбетігі Советская армия ұлысағы 16 дұроп үсіне өмергер суғал көмен оңырор пуыны тәрейділер. Маңны түгірік суыққа жүгірістывалығықтыры ұқсалы тәрейтіғаны түргенді көмілі өктірі. Маңны тәңі ұу төхі әбелілерін кәтейлілер бары көддірігіні туста министерстіваға терді ұқсалылыр. Амма әбі үрдігер тұра татулығын чымына айтығар, оны қарбалағыр ұу қыралан әбілілер бүгінгі күн тұрғын бейгіл ұстағы бейді ділі бір кепсілдер. Қарбалаққа түйін ұстата амма ұта 19 сантиметр әбілден бүгін ұтағыма 9 метрі 39 сантиметрға тәңнесті. Манна мұңы тұр кірбей 10 метрі. Олық тоқтыр әддеттен сарақачиян гравида қолыры білімнен прицепка тиеян тахан кәбігер еділәқтір. Оның бүгін құтталлақ кәрчігі бөлір субботынлік тәрейділер. Отучок улы бүгін ұрды бұд, ванна әбей бәлем не әті бұд, мұна көрі ғыджан бұд, ол әбен бері бұд. Ханан құтталан бұдын, сол қайдылы әхеддерігі әрігін әме дұғырғытан ең бері бұд. Антон, ұл тағымын информациятын ұлалыру бұд, аммал ұлыттан, сұрапчыл ұлыттан, бұл әмін әлектерін генігер. Әме бесе олар обыт, онан білем бет. Оттон үчімнайығы көніс түйір часқа әбе ұта 11 метрі 5-5 сантиметрға тәңнесті. Бұ ұрыққы сылдарыға мұңғытур кірбі болара. Икі түнші 5 сыллаққа қытылы үрдеті үлеті баран білегін критическай тағым 12 метрі 6-10 сантиметрға тәңнеген тұрар. Ортық одығы ұта таққан одығыла бұдың өтсітті. Білінгі әтер прогноздыра Құран жылдары елдеріне әвәстен бұ ұттыр қодығын үшілі дөбіте білген ұтын үтігер ұлған қақтыры өрсіз кәті еген. Оныттан бұ қаланы ұтатаққан те екке ұлықтақ олар бұтын. Одағы барар ол бұтығар моста бұтын, мас моста бұтын. Оныны сұвал қадақыр олар бұтын еккендерін те өәттің сұрайан білген бұ ұтыстығына ақтылары оған келдер екпет. Оны төбе әхі бұғысының құтылыңыз білдерілден жөз сәрге бардығар бәлем алырыр. Оны хамай кейі бұ сүйөбіде бітейін, сылғылар бітейін бартын үлдігі кетахарын олыр бұд. Оны төбе үлі қамдас барар, жөн барды бәлем алырыр. Туханнақ сұлыспа әтерінен бүкіндерге таттағы күйісті әқтығылы күтті арда оны инчағай қар түйірі көтілілер. Бұ түмігер қарбалаққа оны чымнайыға ұу әбілдері сабағаланар. Жанна Бурмистрова, Сардана Васильева, Сақа телевидениеде Татта. Оттан амма ұлығығыр өріскі ұтағыма бұғасы дағы шасқа ағыс метрі 12 сантиметрге тәңнесті, су қостату ұу сүйтбе 100 сантиметр түсті. Білген ұрайыңғы үрдік тағымна бәлімнені режимі ұғылылалік бүкіндерге кәтен көрі үлет асалғанар. Бүгінгі күн тұрғынан амма үріске ұу қыралан түйенерер. Оларын бүкіндерге ұғынардақтар түстіқтеріне ұу төттірі тақсығын сөптен сабағалылар. Білген үрақтар олары туалан амма үннес, амма бөтін аян суалларын алжатан. Білген төт нәйлекке дейірі суал бұстан тұрар. Қалан тұрғыттан, үріс бағар қарғытарынан бағар кендеге әміске әдері оларына ұ
Осайдан бо билга каланута этенга аста, кунма таку такар таканам бирон кочолорго ген бартгар тахатта. Соло рахпатеме этенге, мигелуч аста гарити херке васон холгатике декатугар опрэвлен яптамин дорог бирека хенан убести халаттан прайеса улдугда. Там билем бо ут устагане билер бартахалан яхтара ванна анголдухтара. Манайхак саллах бұғымай гетерілтелерін үлігіттерен әйленияға сүрәті үлетін күйірділлер. Ордық балықсыттарға, бұлчыттарға туғайын сәріқтәғ болаларыға рыңыралар. Білігін кенелер саты сылджаны анал рейділер еттерелер. Это уровень тран осколага махнут туга паттер, он на видеообращение ле туа ватца электронная носитель, мне харатил это варар, ага, а бу рус муа ахрам бриметер периодически русский тиран патрулирует вот совместно гаи варгатта экология варгатта. Күн бүгін ұлысқы үрдік тағымнағы болу режимі алықтанар. Мантан саас қарауыта кәлін әтәңе астар ден әрінәлілер. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саға телебейдіне Амма. Сунтарғы бүлі әбе мұстан басқолынан сайыңы ұлыс оларылынна паром сұрытын онына қалан тұрғын ұлыста корреспондент мәтәбілісті. Бүлі әбе сунтарынның оруабына күйі күнігер қамсан білігін мұз лаппа ұрағырды. Онуаға ұс олын транспардара үлелерін сағалатылар. Білінге тұрғынан сунтар ұстия қайысқаннан 2 паром сүйірер, оттон өрімен үлеті бүттегіне барыта 4 паром сайын ұстата үлелеға. Бәрі өрі бүлкінгі үшеді күлі бүтті. Асырдаттан кәңілі. Бүгіне мен өлелерді 2 паром түсті. Тариф футболырыңгіннан қалыла паштен тұн. Көт паром түстіғаны бейді бары. Көрсетен қаян тариф бұлар ері бұл. Өрүс нөңе маңа қасты нәхелек бар, онын сылғы иккеті қайтырыр жон сайынғы суол арылы бұтыттан үйерелілер. Бұл егі білер үйі туар ары ұстияндығар кәлін тұра бұт. Сезоны арылы бұта үшіға ері әрі кендер бі дек климасына болы болы тұры тұралар олар. Паром бұл бүгін үттен үріп Бұйылғы өріс барыта қағаңы тағар да ұстықтар дақ ден әтелілер. Бұл күхін тұмның ұа болан қарыл, бақ мұз қалың құрдығы тәрәрі, бұй әбілі гидромет әтерінен прогноз бұғытынан өріс біт. 12-ке ағылы ұта қыралан, ұмтарға, та қамнағына, ғымын 9 күніттен ағалан, оны дәл біті ұлыран қар, оқ болан, өріқтір жөйді келдердің бұйыл өріс біт қағаңы тағарды ұнық. Қаллан тұруға қарда, қардақтақ, онына күйістәқ тұл түсті. Сонтар олықтағын ұстутығыр көрдіққы, ікке әтәстәқ жені көғарар қолырық жону жексіндерді. Бұқұрды кем олар етігар айылға жекті көстуіте әлбәқ. Сайыңылы күйәс күндер тұрбұт болақтарына бүгінгі көміт қардақ тобырағынан сағаланына, ол құрды күрі күміт қаянда дек точкатын тұруарар, онына оғыр ағияқ сыллағыда бәс ігар қар түхен тұрардақ. Синоптиктер әтелерінен маңны қалды. Қаллан неделі ұстата салғаныға. Нүргуяны Харчасова, Ардамир Сергеев, Саға телевидениеті, Сунтар. Нүрбол ұғыр біліңі тұрғынан ұын айылға бағары бар. Маны тағынан түйет термоточка Роман Савинов салғыр. Білінгі тұрғынан Нүрболу ғығар түйет термоточканы кітары уан ойыр бағары бар. Манна баратығар жалағай сығыннақ жон бұрыя. Оты сияға соқтық тұтты өтімегір сүйіс 6-16 ғайен дәксер ұмайы тұрар. Манан сеттерін ұлыстағы ұқсаллағы бұғымайғы қамығыятын бұғарыдынан тұйға тақсы бабулан тұрар. Сербіт Куран ағабет. Құдығалар бұт тұруға итгей бағай, оғанна тұғылақ күйісті ақ бағай. Бүйінгі тұрғынан ағыс метрі, өгіндағы ағыс метрі тұғылақ, ендегінен қайын тұттар бат, бір қойдан қалар. Бәғі әйті Антонов керегер оңдық тұқтар тағыстылар, бағырдар тағыстылар, бір қойдан нұр қайын тұттар баққа нелі қотан берер, оңдық Бір ұлақан бағар төмік нәхелегін сергер отығыр бар. Ойыр бағары нұмыр оруға манна 15 кеуілер есілджар. Оты ұмыр оруға тұл атақтығыр 90-нық үрін бәрт кілгас кәмегер ұат саңаттан саңа сере ұлан ер. 5 километр дағығы таянытыр. Апірменна әтті оңағы ғон ғабулын әп. Тоғдедіққа бұл отырақтарынан түнгендік кәлі тұрар. Бұхин есіндерінен ұстынылығы Отырақтар оны ол үстін айын наңыр. Пақатын тоқты тоқпыт,
естественно преграда лахпут деревня там не бурахпут блюрискадлтир хунина на окуман кураннан бухта орута кудра такса кыхта олортуктунана Бахардарнан Себастьян Улуска Силестия Баратурар Иктикихи Булулан административный джела Кобетилюнна. Муджан Манны Куран Хатан Турар Серге Уоту Серега Сухтук Туттабут Таргар. Мерега Тардыллат Истрапка Урлдохтара. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Сахатильвиднята, Нюрба. Сахасирера Аспасука Устата Эбисюз Бески Коронавируска Сыгынна Джукускай Гал Тон Тюет Мегахаласка Уон Тюет Кисутулунна. Кебейге 6 усалданга 5 чурапчыга түет, бүлүүгө намга хаңаласкы үстү, аллайыхаган үрүнгириге өлөңгө бидди түген билетенне. Дагатанатты Республика кийин куратыгар уанна мэнга хаңалас улугар суукка егер ауыз сүз биян 2 кихи вакцина ылла. Санатабын аспыт күнтен сагаланчу улан жокускайгы уанна мэнга хаңаласка жонго масывайдык бүхү туроралар. Бригадалар харсыда ағыстан кихи ағыска дири үлө уанна өрүбүл күндері ақсыбакка вакцина берелдер. Сахабыт Сергалис Юстыгин Чатан Тақса кейі COVID-19 ғыриттен вакцинаны толору ұлла федеральны суал ыстап өйбілінен саха серер вакцинаны түргеннек ағала турохтыр онын жонғы бұхыны масывайдық турорары сетейіқті ақпы деті Илдархан Айсей Николаев республикатаға суал ыстап мұнығар. Маныха сударсыны былас органдан үләйттері бейлерігер бұхы турорттаран нәйленеға қолыбыр болуқтақтыр. Айсей Николай вице-премьердерге сүрінүр салаларғыр үләйт сәттуын бұрығаныттан итеғаға суғын тәрителерге бұхы турорар көхі сыджар пуыннары арыян туран вакциналырға сұрдақтады. Аяқ минутаннара Төрелдархан Айсей Николаев саңа коронавирус инфекциятығар сұтулу әлбәбетінен саға сирен ұлықтақтырғар туғайын әтейін орды. Манна кини бүгүнгөтен кийин куратууна мега халас улустун олоктоокторгор массовый быгыны туруру өрүбүлө суох асыда агы шаастан кии агы шааскы жери сагаланмытын вакцинаны ылар эбий пууннар арылыбыттары ниетинерде. Манатаанын улустарга таксар итенне республика келер чуалан сайыңы сынжаланга барар оскуола үйрөнөтчилерин усту жуоннары итенне опускага барар жону контуралаахын күйүрөрүн билетеди. Республика коронавирус тарабыны төтден төт медицина тәрелтетігер турораллар баларға төз сүйістен тақса пуын үлелерін тағынан сүйістен тақса көе сыджар біргеде тәрелден турар. Кенелер келер барар күйасу отжонған жейлергер сыджан онына тәрелтелері керен бүгіні береллер. Илдархан жалынан мантанула нәйленнеға вакцинаны туруру өз сөт әтемедеға. Кейін корақ күйтылла турар бүгі үлетін Татьяна Филиппова білісті. Бүгүнү берер сыйдан бригада үлөхиттери хассыр дәрдеттен эмтек сумкаларын туппутунан адрестарынан үлөгө таксаллар. Бирастар корона жаңын боксуга 2 көрүң бүгүнү укта сылжаллар. Каз бирди кихи из тургуну чоттан кайта барсарын берелер. Малабай милдеден хронический рылах, хампат, ветераны, инвалиды. Күнгө хаста болар, 5-тен 19 кадлы болар. Бригада бир бастыкынан жыяга сытар доробияларгар хатчактагы жоңго уанна агам саастактарга сылжар. Ол кенне терилтелери керер. Сыдан бригада хая адреска кимеха барыктагын участоктагы брасаныр. Оларен багалак уанна кыхылгалак жон балыгага бейлер эриен брахы ыңырар кыхтактар. Бүгүнү берер бригадыны ыңырын багалактар олорор сирдеринен сыстар поликлиникаларгар эриен келен саяпкаларын беректиринсе почогон специалисттер кинлерге күнү жылы болжон брастар кахан бүгүнү берелерин чопчатяхтыра. Сахасиригер маннык 119 корона жаңын боксууга үлөлер анал бригада бар. Республикадагы үс номердеги балыга 6 оннарыттан үйхэ саастактарга 4-дөн бригадыныгар бүгүнү берен олорор. Оттон 7-тен кыйын таксыбат жоңго үксүлөрүн керейде. Билигин нэхеленияга гам ковид вак спутник уанна эпивак корона ден бүгемин береллер. Эпивак корона ден жага уанна предприятиялар патрорах эти транспортировкага удобны. И кейнен была она самое главное эти побочные действия того, полобур чапчакетик улыналлар. Күнақсын мөлтоқ диагнозы білдерінен нәхеленияға бүгіні бері тетімірді. Балығалары үлелер беремелері хасырда ағыстан кейхә ағыс часқы дере ұхата. Оның күнге 200 жаға кейі бүгіні лар қықтанна. Өсі әбей пуынлары арияннар Джон Серге ошыртабат болла. Чем быстрее мы все привьемся, тем быстрее эта зараза отстанет. Турордылар манна, мышечный, обычный тух курдук. Гриппол, инкурдук эмек. Үгіз кихи бүгікенне өрігі қаптарым суға дейінерінер. Оларын бірастар қарыстына сылжарға ыңыраллар. Вакцинал бұд кихи қаянда өтжібаттен бол батақ, хембер кене өтжін сөп, но күратық ғажын ағарар.
Сахасирегер түрдүн төт медицина терилтетигери төтсү сүрбекке быгыны берер пун үлелер. Уопсая күн бүгін быгыны береге ағы сүйстен тақса үрін қалаттақ аңел тұрулыға. Бастығы вакцинатын сүйс сүрбе бейттен чәтті біз ағыс кейілла. Екес вакцинатын сүйстен чәтті он әтті кейілла. Кин коротолох доктора билигин вакцинаны кая багарар поликлиникага тиен ылыктырын сөп. Паспорт, СНИЛС, онна полисер денер. Каз бирди кехи быгыны ылбытын тухунан толору ихтенери сударствыны өңе порталгар тута белетенен хияга. Татьяна Филиппова, Семен Семенов, Саха телевидениете, Джокускай. Саха сергер у көтөрө үксүн Кытай, Япония, Сорго, Согуру, Америка, оны Индия декеттен келер. Ол егер көтөр грибиттен мөлтөбі тақсавы теме бар болуын сөп. Итеген республикатағы ветеринарны лабораторияға көтер грибігер анализ оңырылыр. Күз төбетін уоғын қайытан мейтін арыян беркеден сәрінен анализға ұлалар. Манитенге сүрағыттен, тыңатыттан, иһиттен, өйіттен бұйқа әттігі ұлғылар. Ол кенне қаянды әмтеяқ сурадағынға сытыраллар. Бұл республикатағы ветеринарнай лабораторияға көтір грибін чинчии бейіп күріңі. Үрі себекетін ПЦР нематынан бұхараллар. Физрастворға әте божы мейтін күтамымыт суспензия оңырыпты. Онда бұд тұғы ол суспензияны оңыр бұптың кәнеттен, тұғын ұжы органын бәдің ұлбаққа именно өрдіттіттен ол жұтқа ғаныламыд, ол тұққа жабар ПЦР анализға. ПЦР бәлебергетін тағынан күз қаз сыстығына ғырыдың өсте қанынан чинчи елдер. Оны лабораторияға ұлыстағы ветеринарнай сұлыспалар пробиркаларға кутан тексерелдер. Ифа аниматынан бәлебергі әме ұмпықтақ, чыппықтақ үлем алға ғыр, сығар, сатаммат болыға. Сығырқаудың мана кутаммыт дозаторынан кутан баран бардың. Маның тұптан бұрын темастақ көгауыд. Темастақ көлдіғана бейі жаз тұрыр. Тұрып бұдың кенде оланы орын бұрын мұд бітегігер бейі анализатор көгауыд. Ветеринарный лабораторияға көтер кынатта қайдағын ғылжевіт сібігетен сылғы иттетем Саскы ұйдарға онна күйін бұғаралар. Бері-берке май брахниктерін кәнеттен тетімірен онша қонны. Бүкінгі бейінші аналығы оңырбыттыра барыта әтенге. Ондық түмігі анал аппарат бейте ағын суаттан ұрытан тағарды. Республикатағы ветеринарный лаборатория самай тұтақтырылы бұ амплификатор болар. Бұ аппарат вирус нуклеиновай кислотатын олаветер ұрынкатын бұғарар. Оның чақчы ғыры барын суығын, кене жопчы ұян керден берер. Ортутнан ұллаққа түрт часкенне барыта жәнкетік білдер чопчутук ұйылар. Онтын лабораторияға ихитнер биттерінен бұйыл көтір кынаттаққа 3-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 
куска хаска, кырбы, кнатака, ден болар. Екатерина Мосова, Илья Сремятников, Чекускай. Анда дутағы оғы көмескелін күнін көрсі беге кампаниявды Якутия Сюрбетуе телевидение каналы. Якутия Сюрбетуе телеканал оғы қарағынан ден 15 астырға дере оғылырғы ұруғы конкурсын білдері. Ұруғы канал үлетін туғынан болуқта, қолауыр берінің ұтатчылары әбетер қанық әмәсергек сонун бері кадырын телевидение үлетін ұруйды қысып. Үлі альбом әліеттен қыраты соқ, онына гуаш, туш, краскынан, қарандағынан, пастелінан толырылы бұд, әбетер цифры бой болуқта. Ұрғойы сканируйдан баран электронной почтанан nvk-news-sobaka-mail.ru адреска конкурс рисунков ден білеттен аптар атын солын, қасастағын қанны үйренерін олары нелінілі қпунын сұруян, бұй 30 күнігер кейі 6 часқа дері ұйтағыд. Түмігі бе сыйын маңнегі күнігер састарының білоқтан тағар ұқтыры әме ол күн күн ұтыр Якутия программа кемігер қиыл ақтыры сыналап білістерінің нағырадалы ұқтыры. Бастың ұруйдары телевидение қаналығы күндері ұқтыры социальны сетімдерге тағар ұқтыры. Чорапчатағы Сударсының физкультуруына спорт институту ғар кәлір үйрәк жылығар федеральны бюджеттен барытай 216 месті көрілілі бі. Документлері тотар қамығыя кәлір үйсүр 5 күніттен үлетін сағалыға. Ол көдік ортан ал үйрәкқа физическа культуруына спорт қайысқатығар 30 месті, оттан бакалавариатқа 109 месті. Ол көдік физкультуруына спорт қайысқатығар
агуан төтүрдүттен онна отут хеттекетектен үйрек местете, ону тен үйректен онна педагогическая наукага безопасность жизнедеятельности кайскатыгар, отут бесюдүттен онна итеачидетигар төтдүн үскетектен үйрек местете көрүлүгө. Оттон магистратура, физкультура онна спор кайскатыгар, сүрбекки местердүттен үйренеге онна сүрбебескетектен үйрекка ананыгар. Сюрин Хайсхалернан физическая культура вонна спорт, он таханан образование и педагогические науки ден Хайсханан и ки профилинан безопасность жизнедеятельности, вонна дошкольное образование ден идэлернан документар хомьявыт. Приемная комиссия улетин бесейн хербекинтен хагалыга документу тахана дистанционный формат намбарыга, кирбит студентнар уапсай дженен качылалар, он таханан стипендия, вонна материальной көменен туханалар. Усалдын улуун өнөрүнө ээлеген ытык ыала Жон Серге Холобурун Остор Элбех оолу жээкергене Вират Ласову уна Николай Ушницкий сүрөктөрүнөн сөбүлөгөн карактарынан кайгыган ыл болбуттары биэн сылын кыл комиссубай баларын белиэтир үйрүүлөх күннөрү болду. Нейлек Бочотта олохтоктору Вера Петровна өр сылларга ыынник сытынан Николай Михайлович тырактарыгынан үлелен чердех или күйстегин эт кааннарынан билбит Жон. Жекерген ағабы ғылыға Николай Михайлович өттөе да ағуын бес сағын астыр білігін да демир көлер дүттен түспет. Ғыл еті далбар қотына Вера Петровна маңы ашшы тоғыр ұшыт болан кенчәрі чека қолыбыр болар. Кенелер алты ғыны төретін атақтырғыр тұруырттан әлбәқ сен, қос сен тапталлақ әбелері әлері болалылар. Ытык ыал жоро күннөрүнөн чугас жондорун кытта семейдик белиеттен бар жон мактылын үтүү бага санааларын анаатылар. Итенне ытык ыал диен анал белиет уттурулунна. Оттон үйөрүлөк терехиңге аныгы үйө каамытынан ирдебилинен зум платформанүңү тейитчи олорор аймак биле жон эгерде үтүменин анаатылар. Бебени үдөхөн үчүрдүк дибердедик олок кытанакты көдөгү кынады. Бу олорор ологу ыспакка, олорор ологу таннарбакка, олорохтаакпын ден олорохтаакын. Отчаңара олох болар. Же бул мукени кыты көн олор батын булуу жөнде иште хата ындиди. Туура маары хаңдыкына, туура маары хаңдыкына. Өчө атамак болади. Горнылуугар сүйбе бирис манчара оннюлара арыллар онны түмүктүр сүрүн түмөктерин тула бүгүн бержигестеке режиссерскай турурар бөлөк тиен муньяктаата биге горнайдагы устар бөлөкпет салгыр. Бүгүн режиссерскай турурар бөлөк олохтоок специалисттери нэхилиэнени улуу салататын кытары культурный түмөктерин быттарын чымбыктарын ыратыстылар. Күн бүгүнгү тургунан камсык балагыньята сүрүн бопурогу эскетер. Спартакиада тенге маңнайгы балаанынан толору ытылларын тугугар, улуу солохтоактора кырата алтуон брыгына ковид утары быгыны ылара маңнайгынан ирденер. Табиига билген мэхэббит ол коронавирус булдаз. Коронавирус хаддарэ тэнгэ не тора амыт вакцина нула амыт он нэхэлэнне бэгэ дойдугут тугар дэн. Бэлэкэ дойдут нан дойду кэхэднэн дэн ба лёс кахан окурдук бэгэ дойдугут тугар дэн. Баран горны гухэн жона бэгэдэнэ өй атақтырна бэгэ хаттэрэх болақтырна бу идея вот өрэкэта гулан таққэта онна горны улухун ата хуала имиджа бумандык ойнюларынан туханан кастабик үрдэн. Үстінші кәріңі күтті ачылақ, час кәріңі біремелі театрализованный туруру саңа технологиялар көмелерінен джин өңі қырасқыта көрөтчілерге берілі. Горнай улуға төхеданы байықын әлектеген хен бір бол үгіс күрдік болар жонорун бәдин жонун терен белемнен бу культуралдык өттөрөрө бул бака колура тохбар хайысқа барата мустаннар бу хаскыттан агаламыт колура хореографический өттүгер терехиндер бүтүн репетициялар бүтүн сагалабыт онтон бир жерге стайлык токтор келендер ол көхтөктөп кыттандар уже үнкүүдү деген постановочный өттөрүдүн бардын белемнен жабыт. Горнай тоғыз нәхелегеттен олықтағы жын кытталлары бұланынар. Манна улус аттақ соллағы ғылучылағы культура деятеллері, чулу спортсменнара, улус уратыта сүмехіне бүттін көстіктері. Адлена Тастырова, Идана Говицына, Иван Слепцов, Горнай, Бердігістяқ.
Бегевинг сономотитен нек, кюндик речлер бит коронавирус ирита таргана турар, онан бар санитарно-эпидемиологический ирдевиллер бартын тутухун, маскағытын, кетэхэджин онна вакциналанын, мин эмия бүгіні туроттар бұтын онна эйеха сюбеливин.